Wel, mi di ceidwa tu mawr Wybrnant, fan hyn y ganwyd William Morgan. William Morgan ar y cyfieithu'r Beibl i'r Cymraeg. Mae o'n di bwysig ofnadwy i'r iaith Cymraeg. Am 8 o gloch bob bore, dyn ni'n mynd â, mae gennau ddau gyd efe, da mae'r cwn a finem yn rownd y llwybr anifiliaid bob bore. Rhacom bod yna rhywbeth i disgyn fel un ar anifiliaid i disgyn neu i fynd ar goll neu beth fel e. I wneud siŵr bod bob peth yna, fel bod bob teulu'n dod yn ôl wedi mwynhau hynny. Mae'n anodd iawn ydy i ddod o ddinas i ardal fel hyn, lle mae bob peth yn symud yn ar y deg a mae bywyd yn ar y deg. A mae'n nipyn o waith i nhw am dopi'n ydy. A mi gyda ni ddyn mae rhyw ddwrnod oedd yn cwyno bod wedi cael ei gadw'n witchad yn de, am bod yna'i ferlod ar y ffordd. Yna'r cradur yma wedi gorau aros yn ei gar i ddod lawr i fan hyn. A methu am dopi bod wedi gorau witchad yn de. A wedyn gorau siarad o lawr wedyn ag eglurodd o fel ma pethau mynd mwy ar y deg. A mi ddoth yn ar y deg i ddeall yn de, na dyma sut ydyn ni'n byw rhwng ffordd hyn. Hwn ydy Beibl William Morgan, a hwn yn un o'r 19 allan o'r 1000 cyntaf gyda'i ffrintiau. Ti'n gweld hwnna ni? Gwnaeth hwnna i wneud... Mae plant yn dod yma, ac maen nhw'n gweld sut oedd bobl yn byw yn oes y tuduriaid. Mae ddipyn o sioc iddyn nhw'n dweud. A wedyn maen nhw'n mynd allan wedyn ar y llwybr anifiliaid i orffen y cilch, os licin ni'n dweud, i nhw gael mwynhau yr ardal lle dyn ni yno fo, a gwerthfawrogi be arogliau fysyn eto na William Morgan yn byw a sut sef fan hyn yn ydrych fel o William Morgan yn byw. Does dim gwerth ydy newid yma'n agos. Hey. Hey. Unwaith mae'n 5 o gloch a mae pob ni'n dod yma, dyn ni cael y llonydd yn ôl a mae'r cwm distaw yn dod yn ôl i fel dyn ni'n diarfer yno. Yn y gia, mae'n fendigedig yma. Mae'r tu di gau am 5 mis. Dyn ni'n cael y cae mewn yn aml iawn o'r eira. A mae'n fendigedig yma. Edrefel am nyn lle gwell i fod yn sownd na fan hyn.